Meewo hando sintina, a manti kala suuji no iri se. Meewo hando wane bindo, a manti kala yaafa no iri se. Meewo hando bananta, a manti kala burcinandiyaŋ no iri se, kaŋ Irkoy subhanahu wa taala ga iri burcinandi ga ka jahannama. Boro hanney kaŋ yaŋ jin ga bisa, waati kaŋ meewo hando te jirbi 25, i ga soobay ga hẽ, i ga soobay ga zunkum, i ga ne gomno ga ba ga dira, gomno ga ba ga dira, suujo ga ba ga ban. A ga hin ga te yeesi wano a si ka ga ngey gar. Wo-din se i ga soobay ga zunkum ga hẽ da meewo hando ga ba ga ban no. Manti iri kaŋ ga waasu hando ma ban. Annabi Muhammadu Rasulullahi ga ne hadiisi fo ra, boro kulu kaŋ na meewo hando meehaw, a meehaw jirbi 6 meewo hando banda, sanga boro no kaŋ meehaw nga aloomaro manda me Irkoy subhanahu wa taala se. Amma i ga ba jirbi 6 meehawo ma sintin jingaro asubsiyo. Danga boro ma daŋ gam ba jirbi fo ga fulanzam, jingaro asuba ma ŋwa ga fulanzam, kaŋ ga naŋ i ma bay kaŋ fayanka te nga nda farilla game ra. Kaŋ ga naŋ i ma bay kaŋ fayanka furo nga nda farilla game ra. Boro kulu kaŋ na meehaw jirbi 6, jirbi 6 ga saba nda handu 2 sufuray. Handu 2 sufura din, meehawo sinda kala handu 10 sufuray. Zama meehawo hando, a si kande kala nga banda handu 9. Handu 10, jirbi 6 meehawo kande handu 2, sanga boro no kaŋ meehaw Irkoy subhanahu wa taala se nga aloomaro manda me. Annabi Muhammadu Rasulullahi ga meehaw ce konna hando ra jirbi-jirbi yaŋ. Zama Annabi mana bay ga meehaw handu fo kaamilan naafila ma ga kaŋ manti meehaw hando. Amma a ga hin ga meehaw jirbi 3.